Pamiarsa, pinaka usaha nincapang pangrauh wisatawan asing, pamekas wisatawan ASEAN, sane sampun ketahnyane nenten nganggen visa ka Bali, rauh mangkin Dinas Pariwisata Bali pacang ngusulang kebijakan bebas visa inucap mangda prasida kamargiang majeng wisatawan ASEAN. Pemerintah sampun ngicen selah pamargi malarapan medalang kebijakan majeng wisatawan sane rauh ka Bali, inggih punika antuk ngamargiang visa on arrival. Pamungkahan visa on arrival utawi VOA majeng turis asing saking 23 negara sadurungnyane, sane mangkin olih Dinas Pariwisata Provinsi Bali kausulang antuk ngewehin malih 19 negara. Nadosnyane, rauh mangkin kauningin sampun 42 negara sane sampun anutin ring SE Kemenkumham nomor IMI 0532 GR 0101 tahun 2022, miwah kebijakan bebas karantina hotel sajeroning ngametuang rasa degdeg wisatawan sane kedaut rauh ka Bali. Lianan punika, Kepala Dinas Provinsi Bali Cokorda Bagus Memayun taler pacang ngusulang mangda turis ASEAN nenten ngamargiang visa on arrival utawi bebas kunjungan. Layanan visa on arrival itu ditetapkan tanggal 6 Maret itu adalah 23 negara. Kami, pemerintah Provinsi Bali, sudah mengusulkan tambahan menjadi 19, tambah lagi 19 negara sesuai masukan dari teman-teman komponen pariwisata. Sehingga total yang kita terima sekarang adalah 42 negara. Itu merupakan bagian dari pangsa pasar utama Provinsi Bali. Dan itu memang ada bisnisnya. Sehingga kami bersyukur ada penambahan ini. Tentu ke depan kami juga berharap, kami akan mengusulkan juga kembali agar visa on arrival untuk ASEAN itu tidak lagi. Ada bebas kunjungan. Itu bisa jadi tanpa visa dia. Sehingga kami berharap, karena selama ini kan wisatawan yang dari ASEAN itu kadang-kadang karena biasa dia tanpa visa, jadi agak kagok juga dia datang, "Oh, pakai visa." Itu. Ring galah pungkuran, sampun akeh pisan pamargi event maica ring Bali. Silih tunggalnyane Hari Pariwisata Dunia saking Kementerian Pariwisata dan Industri Kreatif, pertemuan keluarga Simbolon sane pacang ngrauhin 7000 pamilet, kawitin daweg tanggal 3 Juni nyantos 11 Juni. Raris taler kamargiang event budaya pinih ageng ring sia kabupaten kota sajebag Bali. Indrawan, Bali TV.